Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wa imamil mursalin, sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-ghurril mayamin wat tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bijahin nabiyyi wal ali. Dusturakum ya ahlad darak wa ya ahlal batin wa ya ahlan naubah wa ya ahlan nur. Amma ba'd. Pada malam hari ini kita bersama-sama bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala atas hidayah dan taufik yang telah dimadharkannya kepada kita sabarataan, sehingga malam hari ini kembali kita bisa berkumpulan di majlis yang mulia ini untuk bersama-sama menggapai ridhanya Allah dan berharap syafaat serta keberkahannya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada malam hari ini kita berada di palumusan bulan Safar. Dan tentunya malam esok adalah awal daripada bulan Rabiul Awal, bulan kelahirannya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam. Nah, pada malam hari ini kita tidak membaca kitab rutinan kita, tapi pada malam hari ini ulun akan membacakan sebahagian daripada Fadailul Maulid, kelebihan-kelebihan maulid. Nah, artinya supaya bila kita mandangar ngini, hati kita tergugah, bersemangat untuk mengadakan maulid dan menghadiri maulid. Nah, di sini akan ulun bacakan perkataan para sahabat, para tabi'in, dan perkataan para ulama-ulama salaf. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi bayani fadli maulidin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Ini satu fasal pada menerangkan kelebihan maulid Nabi sallallahu alaihi wasallam. Qala Abu Bakrin Siddiq radhiyallahu an. Berkata Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Siapa Abu Bakar? Siapa ya? Sahabat sekaligus mintuha. Sahabat sekaligus mintuha Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abu Bakar Siddiq, beliau mengatakan, "Man anfaqa dirhaman ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana rafiqi fil jannah." Siapa, jar sidin, nang manyumbangkan duitnya 1 dirham. 1 dirham itu anggap aja kurang lebih 30 ribuan. Kurang labih, nya kurang labihiakan, nya labih kurangiakan. Itu aja sudah. Siapa nang manyumbangkan duit 1 dirham, bisa jua dinisbahkan saking sadikitnya jumlahnya, asal ada umpat nyumbang untuk pembacaan maulid. Maka jar Abu Bakar, orang nang manyumbang itu pacang jadi kawanku di dalam surga. Jadi kawannya Abu Bakar dalam surga. Abu Bakar wani baucap nang kaini karena sidin sudah dijamin Nabi masuk surga. Jadi jar Abu Bakar, bila ada orang wani manyumbang harta gasan peringatan maulid Nabi, orang ni kaina pacang jadi kawanku di dalam surga. Nah, makanya jangan dipala-palar duit tuh gasan maulid. Yuk kita nah, apa ngarannya tuh, bakaramaan. Nah, bakaramaan. Ngerti ya lah kuleh, bakaramaan. Bakumpulan. Nah, bakumpulan. Sapalih bisa kada ngarti. Tahu bahasa Banjar napanya bakaramaan tuh. Sama ai leh bakaramaan. Tapi orang Banjar kada ngarti nayuto. Nayuto kada ngarti orang Banjar. Napanya guru jar manayuto? Nayuto tu jaku hujan labat. Labat bangat hujannya, manayuto ngarannya. Orang Banjar kada ngarti nayuto, bingung. Baya aku nyambat nayuto, napanya nayuto guru jar. Jaku malam ini kujelasakan sudah, nah, manayuto tu artinya hujan liwar labatnya. Nah, ajaztukum joko, ku ijazahakan wan buhan pian. Supaya orang Banjar tahu mana yutu. Asli bahasa Kalua na yutu tu. Bahasa lain dada. Mana yutu. Sakalo lah kita nih, wajah mana yutu hujannya aja. Artinya liwar labatnya. Nah, bahasa lain dada, asli ampun kita na yutu tu. Mana yutu. Banggalah jadi orang Kalua. Nah, bangga jadi orang Kalua. Karena orang Kalua ini memiliki keunikan yang tersendiri. Di antaranya memiliki kesaktian bisa memanjangkan hintalu. Nah, itu hintalunya, bapanjang hintalunya. Nah, jadi siapa menyumbangakan duit gasan peringatan Maulid, jar Abu Bakar, jadi kawanku dalam surga. Wa qala Umaru radhiyallahu anhu, berkata Sayyidina Umar ibnul Khattab radhiyallahu anhu. Siapa ya Umar bin Khattab? Sahabat sekaligus mintuha. Sayyidina Umar ini sahabat sekaligus mintuhanya Nabi. Abu Bakar tu mintuha Nabi jua, karena Abu Bakar mangawinakan anak sidin nang bangaran Aisyah Humairah dengan Rasulullah. Kemudian Sayyidina Umar mangawinakan anak sidin lawan Rasulullah, ngarannya Hafsah. Lalu Umar, Abu Bakar lawan Umar itu adalah mintuha Nabi kita. Sayyidina Umar pernah berucap, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam faqad ahyal Islam." Siapa yang mengagungkan maulidnya Nabi, maka sungguh ia menghidupkan agama Islam. Jadi di dalam peringatan maulid itu sebenarnya nampak syiar Islam tuh hidup. Coba kita lihat ya lah. Amun di luar bulan maulid, itu kayaknya sulit mengumpul manusia. Handak ngumpulakan nusia ni besatu sulit banget. Tapi bila sudah diumumakan, kita bamaulitan, tanggal seini, tanggal seini. Wah, datangan sejurut orang datangan. Mahidupakan, maagungakan, maka itu sama dengan ahyal Islam, menghidupakan agama Islam. Nampak kelihatan agama Islam. Nampak kelihatan syiar Islam. Nampak persatuan orang Islam. Nah, itu aja Sayyidina Umar. Jadi siapa nang mahidupakan maulid, apa, maagungkan maulid, maka sama dengan mahidupakan agama Islam. Wa qala Utsmanu radhiyallahu anhu, Sayyidina Utsman baucap, siapa Sayyidina Utsman? Sayyidina Utsman sahabat Nabi sekaligus minantu. Sayyidina Utsman tu minantu Nabi. Utsman dikawinakan Nabi lawan dua anak Nabi, Ruqayyah lawan Ummu Kulsum. Dua anak Nabi dikawinakan lawan Utsman. Makanya Utsman tu diberi gelar Zunnurain, orang yang memiliki dua cahaya. Karena anak Nabi dikawini sidin dua ikung. Bagilir maksudnya. Mbah Ruqayyah meninggal dunia, lalu Nabi mangawinkan Utsman lawan Ummu Kulsum pulang. Kada mau dikawinakan langsung bedua bading, haram. Haram. Nah, urang bedua bading langsung dikawini lah, haram. Bezina tu jadinya. Ujar Sayyidina Utsman, "Man anfaqa dirhaman," siapa nang manyumbang 1 dirham, "ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam," atas pembacaan maulid Nabi, "faka'annama syahida ghazwata Badrin wa Hunain," maka seakan-akan orang nang manyumbang 1 dirham tadi gasan maulid Nabi, seakan-akan inya mati syahid di perang Badar dan Hunain. Ya, bayangkan pahalanya, sama mati syahid. Hanya menyumbang 1 dirham, apalagi pian nyumbalih hayam 30 ikung. Berapa dirham duitnya tuh? Apalagi kawa marabahkan batis ampat. Hanya kucing ya. Mau kucing diaruhakan haram. Mudi-mudil ha. Batis ampat tuh maksudnya hadangan kah, sapi kah, onta kah misalnya, munnya ada. Nah, berapa dirham ngintu banyaknya? Nah, liwar pahalanya ganal banar pian. Ganal banar. Wa qala Aliyun radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah. Dan Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karramallahu wajhah berkata, "Man azzama maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam," siapa yang mengagungkan maulid Nabi, wa kana sababan liqiraatih, dan ia menjadi sebab untuk inya membaca maulidnya Nabi, la yakhruju minad dunya illa bil iman wa yadkhulul jannata bighairi hisab. Orang nang maamalkan membaca maulid Nabi, mengagungkan maulid Nabi, lalu ia membaca kisah Nabi, orang itu kada pacang mati kecuali membawa iman dan masuk surga kada bapariksaan, masuk surga kada bahisab. Itu untungnya pian. Jadi orang nang hobi dengan maulid Nabi ini, bila inya handak mati kena dalam keadaan beriman. Walaupun misalnya wayah ini buntet. Wayah ini buntet, tapi hobi baca maulid. Buntet banget orang nih. Pokoknya alahan pada nang buntet, ada lagi nang buntet pada inya. Inya aja nang paling buntet. Ada lagi nang buntet pada ngintu. Nah, pokoknya sahibul buntet orang ini dah. Kada kisah, ada nusia paling buntet. Tapi inya hobi baca maulid, lihat ja kena ada masanya inya berubah. Ada masanya kaina inya menjadi orang baik berkat pembacaan maulid itu tadi. Makanya jangan dianggap enteng orang baca maulid. Nah, agungkan peringatan maulid, agungkan bulan maulid, di situ kesempatan kita membaca maulid. Ingatakan, umpat membaca maulid. Jangan nang artinya tuh datang saruan wara. Jaga pang handak umpat baca maulid. Bila aruhan tuh datang urang jam 11 tuntungan, inya datang jam 11 kurang 5 menit. Datang naik ke rumah tuan rumah, jaga pang umpat bemulutan, beruku wara. Dengarkan orang mulut kada, umpat bemulutan kada, datang merudai siapa. Ini jauh nang kaya ini. Maksud nang handak dapat macam itu tadi, agungkan bulan maulid, umpat baca maulid. Jangan marudainya wara. Dia datang marudainya wara, dapat ai gur aja silaturahmi. Bujur, dapat silaturahmi, tapi nang kisah maulid kada dapat. Nah, makanya bila handak dapat kaya itu tuh umpat maulid mulai awal. Jangan panitia tuh halulung-halulung di masigit basasaro. Kepada yang sudah melakukan acaranya di rumah, mohon membawa undangannya ke masjid. Karena sebentar lagi acara kita mulai. Halulung, halulung di mic ampat lima kali, dede nang naikannya. Nah, paling mauk dengar kaya itu dah. Orang bila anu sudah handak nang sampai jamnya, suruh buhan habsi mulai naikan orang. Kada pati halulung-halulung. Halulung-halulung panitia, maras saja. Kada ada nang mahirani. Kasihan sidin. Nah, jadi umpat maca maulid lah, umpat, umpat maca maulid. Jangan kada. Aku ngantuk guru aja bila maca maulid tuh. Ayuha, ngantuk kada apa-apa, nya ngantuk nang sambil lalu tuh kada apa-apa. Nah, tapi dengar. Orang masrakal bangun eh. Lalu sambil lalu bang ngantuknya nih nah. Ya lucu jua. Ngantuk sambil dengar nih. Nah, ini keterangan dari empat sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Hasanul Basri radhiyallahu an, Imam Hasan Basri. Hasanul Basri sayyidut tabi'in, pimpinannya para tabi'in, sidin murid Sayyidina Ali. Imam Hasan Basri ini murid Sayyidina Ali. Arti tabi'in ni urang nang kada suah tatamu lawan Nabi, tapi baguru lawan sahabat Nabi. Tabi'in ngarannya. Nah, pimpinannya para tabi'in, nang paling alim di kalangan tabi'in, itu Sayyiduna Imam Hasan Al-Basri. Basri itu nisbah kepada kampung sidin Basrah. Nah, ada di Irak. Jadi Basri, Hasanul Basri. Sidin baucap, "Wadidtu law kana li mithlu jabali Uhudin dahaban fa anfaqtuhu ala qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Aku katuju, jar sidin, jikalau aku ada baisi amas nang kaya gunung Uhud ganalnya. Jika, bisa kita jaka. Jaka ada baisi amas nang kaya gunung Uhud ganalnya, aku sumbangkan untuk pembacaan maulid Nabi. Aku lebih senang hartaku nang sing banyakan kaya itu kusumbangkan untuk maulid Nabi. Ini ujar Imam Hasanul Basri. Pahamannya napa? Saking pentingnya dan beberkatnya acara Maulid Nabi. Makanya jangan dipalar. Jangan dipalarakan duit. Ya, ada disisihkan untuk memperingati Maulid Nabi. Wa qala Junaid al-Baghdadi, berkata Al-Imam Junaid al-Baghdadi. Siapa Imam Junaid al-Baghdadi? Imam Junaid al-Baghdadi Sayyidut Taifah as-Sufiyah. Pimpinan orang-orang yang ahli sufi, ahli tasawuf. Imam Junaid al-Baghdadi ini indungnya. Kuat hakikat beliau, kuat tasawufnya beliau. Beliau mengatakan, "Man hadara maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa azzama qadrahu faqad faza bil iman." Siapa nang kawa hadir peringatan Maulid Nabi, lalu ia mengagungkan sekemampuan inya, faqad faza bil iman, maka sungguh beruntung dengan beriman, maksudnya pacang dibarii mati husnul khotimah. Siapa nang kawa hadir peringatan Maulid, diagungkannya peringatan Maulid tadi dengan sekemampuan inya, maka orang nang maagungkan ini, nang hadir di acara Maulid, pacang mati husnul khatimah. Amin. Itu harapan kita berataan tuh. Makanya katuju hadir pembacaan Maulid tuh harapannya kada lain supaya mati husnul khatimah. Wa qala Ma'ruf Al-Karkhi, berkata Imam Ma'ruf Al-Karkhi. Ma'ruf Al-Karkhi ini wafat sekitar tahun 200 Hijriah fi Baghdad, di kota Baghdad wafatnya beliau. Sama Imam Junaid tadi di Baghdad jua. Tapi Imam Junaid tu wafatnya 298 Hijriah. Nah, Imam Ma'ruf Al-Karkhi mengatakan, "Man hayya'a ta'aman li ajli qiraati maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam." Man hayya'a ta'aman, barang siapa manyiapakan makanan gasan urang mambaca maulid. Nah, ini binian paling banyak nih. Lakian duitnya, binian gawinya. Nah, mulai nang ari duduk aruh, ya dah. Wah, binian ada nang manyambal, ada nang barubut bulu hayam, ada nang manjarang hayam, kan, bulak-balik macam-macam. Ada nang manyanga kacang, ada nang manapai, ada nang mangatupat, ada nang malapat, ada nang mamais, ada nang malais. Malais tu buhan paunjunan. Ada nang macam-macam ai. Nang diulah nih, ada nang maulah bistik, maulah upur, upur tuha, upur anum. Ada nang anu sop, ada nang sop buntut, ada sop iga nang diulah macam-macam, iwak panggang, hayam panggang, itik panggang. Nang intu panggang dada. Pokoknya macam-macam panggangan diulah nih, menyediakan makanan. Napa padilatnya kena lah? Ada tahu padilatnya. Wa jama'a ikhwanan, lalu inya mangumpulakan kawan-kawannya, bahasa kita basaruan. Mun hudah diulahkan makanan, kada basaruan mapa, sipa makan. Nah, ada makanan tersedia sudah, lalu basaruan. Wa auqada sirajan, manyalai lampu. Ingatakan, bila bamaulitan, siang ka malam kah nyalai lampu, apalagi malam. Makinnya harus balampu. Bakadap ya pai. Mun bakadap peringatan maulid bahaya. Ujar kisah bahari, ujar bahari itu kan orang bamaulitan ni macam-macam diandak di higa ni kan, di hadapan ni kan, supaya beberkat, orang mengambil berkat. Salah satunya diandaki lakatan. Lakatan tu batakungan, tahulah takungan nah orang bahari nang panjang wadah nang anu ngintu, wadah cangkir. Wadah cangkir, takungan nang panjang, ni panjangnya ni parak kaya rihal ni panjang lagi bisa. Bu tu gasan orang basusurung buati cangkir bahari. Bahari, kakanak wahini dah tahu. Kakanak bahari nang tahu. Nah, di rumah kami itu bahari banyak takungan kaya itu. Jadi nang itu ditampa, nah ditampa lakatan situ kan diandak. Nah, pas ari malam baca barzanji, baya talaal, mati lampu. Mati lampu. Jadi karena mati lampu ni kan sasak nusia, bagigipakan batutunjulan pas rabah. Ada nang rabah, rupanya nang rahatan ngintu toh. Ada nang rabah. Jadi kada lawas nang rabah ni sudah bangun, tiba-tiba ada nang manyalaakan lampu. Nah, malihat ai Dilakatan nih talapak batis. Lihat talapak batis. Jadi jar saikong maucapi, "Talapak Rasulullah, talapak Rasulullah. Rasulullah datang," jar, hatan talaal, "itu talapak sidin." Napa ada barabut maambil lakatan tadi. Wah, saikong mangacak, saikong maambil lakatan tadi, kacak-kacak makan, bismillah, berkat Nabi, berkat Nabi, jar. Habis lakatan satakungan hudah, hanyar kai maangkat batis. Nah, jar kai, ku minta rila lah wan buhanmu barataan. Nah, ni lakatannya barikit mapa, jar kai. Buhannya handak maluak ti sudah tamakan. Han, napa dikira Rasulullah nang datang tadi. Ini bahayanya nang mati lampu hari malam ni. Bahaya pian kada gagampangan. Habis dikira talapak Rasulullah pas talapak kai. Nah, nyalaakan lampu, nyalaakan lampu. Bila peringatan Maulid, lampu dinyalaakan. Siang kah, malam kah, nyalaakan lampu. Handak nang bagirap-girap ngintu ka lampunya, terserah. Asal jangan lampu HBI ja. Lampu disko nah jingkar am nang di dalam. Nyalai lampu, nyalai lampu tu. Walabisa jadidan, dan memakai pakaian hanyar. Nah, sudahlah nukar baju. Handak bulan Mulud. Nah, ini disuruh nukar baju hanyar. Niatnya gasan Mulud, gasan saruan Maulid. Namun kada kawa nukar baju hanyar, barang baju hanyar tapas. Hanyar jua. Hanyar, hanyar tapas. Sama aja pada hanyar. Namun kawa nukar baju lah barang, artinya harga murah tapi hanyar. Nukar, niatakan, "Ya Allah, ni ulun gasan mamuji kakasih pian." Nah, baju hanyar tapi hanyar, nukar tu gasan Maulid Rasulullah. Nah, esok kan hari Kamis toh. Nah, esoknya Jumat tuh bulan Maulid sudah. Malam Jumat mungkin ada orang acara, esok nukar ke pasar tuh. Itu banyak haja orang berjualan baju koko, baju kiyama, baju piyama nang murah-murah banyak haja. Murah tapi kada murahan. Nah, itu cari aja nang sesuai kemampuan kita. Binian misalnya nukar jua baju kan, nang handak saruan nih, bagus haja jua. Niatnya gasan mamuji Rasulullah, kada gasan baagak, kada. Wa tabakhkhara, dan malikit dupa. Nah, malikit dupa, bila acara Maulid tu dilikiti dupa, manukar dupa. Barang ai dupa nang kaya apa kah? Nang penting ada badupa. Wa ta'attara, dan baminyak harum. Nah, disuruh tu nukar minyak harum. Ini minyak harum cap gawil. Napa aja kawan minyak harum nang ngarannya ampun mune maka baubah-ubah hari-hari. Hari ini saruan lain baunya, esok saruan lain baunya. Napa aja kawan banyak leh bisi. Apa banyak aja cap gawil ampun kunca aja urang. Cap gawil ni jurang baunya baubah-ubah. Bila tatamu urang pakai makhlad Dubai, bau makhlad Dubai. Tatamu urang pakai Syaikhah, bau Syaikhah. Tatamu urang pakai Haramain Madinah, bau Haramain Madinah. Tatamu urang nang pakai Ros, Ros. Tatamu urang nang pakai anu Kubra, bau Kubra. Ada minyak harum Kubra. Baik haja, baik haja artinya tu mau bapadah minta. Bagus haja pang, cuma talalu pamintaan mau muar jua urang. Kau haja urang hari-hari minta ampun kau. Udah bamudal lalu nukar leh malaikat juhur kah nukar, malaikat asar kah manukar kaitu. Bamudal 5.000, 10.000. Bamudal ja nukar minyak harum, biasakan bisi minyak harum. Rasulullah tu kan kemana-mana sidin kada pisah lima. Pertama Nabi membawa siwak gasan basikat gigi. Nang kedua Nabi membawa surui. Nabi tu hobi basurui. Yaqussu sya'rah. Nabi katuju menyisir rambut sidin. Kemudian yang ketiga caramin. Kemana-mana Nabi membawa caramin. Nang keempat anu calak mata. Nabi kemana-mana membawa calak mata. Yang kelima minyak harum. Nabi kemana-mana kada pisah. Apalagi handak tulak jauh itu sudah disusun di dalam wadah. Kemana-mana. Kalau kita kan kada lah handak kemana-mana nih cisan sudah kah. Itu kita lah cisan HP. Wah, macam-macam eh. Lagi nang artinya sikat gigi tertinggal dah apa, yang penting cisan terbawa. Wah, ayo seakan-akan penting cis-cisan pada sikat gigi. Harganya murah lah. Cis-cisan larang. Nah, bujur jua pun bakal nih. Kawa dilawan nih paunjunan nih. Kada nyambung lah. Timbul tak paunjunan. Nah, tuh. Turuti ya Rasulullah kaya itu. Nah, artinya kita ni tulak ke mana-mana dibawa ya, nang kaya itu tuh. Dibawa. Ya mun bibinian betambah banyak, ada gincu, ada pupur, ada make up, ada Rexona. Dibawanya tuh. Dan lain-lain lah. Nah, jadi apa namanya nih, bemaulitan, ada bedupa, ada beminyak harum. Ta'ziman li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena mentakzimkan Nabi, mengagungkan Nabi. Napa padilatnya? Menyediakan makanan, mengumpul urang banyak, besaruan, menyalakan lampu, makai baju hanyar, malikit dupa, beminyak harum, karena mengagungkan maulid. Napa padilatnya? Hasyarahullahu yaumal qiyamati ma'al firqatil ula minan nabiyyin wa kana fi a'la illiyyin. Allah akan menghalau ia di hari kiamat nanti beserta dengan kelompok orang-orang yang terdahulu daripada para nabi. Dan ia diletakkan di a'la illiyyin, di tempat yang paling mulia. Ini padilatnya orang nang menggawi itu tadi, di hari kiamat kena digiring di padang mahsyar, itu bakumpulan dengan para nabi. Nah, untungnya kita kada nabi, tapi kawa meiringi bubuhan nabi. Berkat napa? Maagungkan maulid Nabi, nyadiakan makanan, basaruan, menyalaakan lampu, apa tadi lagi, makai baju hanyar, malikit dupa, baminyak harum. Niatnya untuk mengagungkan Nabi, tu pacang dihalau beserta para nabi. Kan untungnya ninta. Kemudian lagi dikatakan, wa qala wahidu asrihi wa faridu dahrihi al-Imam Fakhruddin Ar-Razi. Nah, Imam Fakhruddin Ar-Razi. Ini beliau wafat tahun 606 Hijriah. Beliau mengatakan, ma min syakhsin qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam ala milhin. Tidak ada daripada seseorang yang membaca maulid Nabi atas uyah. Di hadapan uyah. Di hadapan orang baca maulid, diandaki uyah. Andaki uyah. Ini ada nang bingung, apa hubungannya aja uyah lan maulid? Ada, encaah. Saurang wara kada tabaca kitabnya, ni kitabnya nah. Nah, di kitab Ni'matul Kubra. Siapa nang membaca maulid di hadapan orang baca maulid atau di hadapan kita nang hadir membaca maulid, diandaki uyah. Au burrin, atau gandum. Mun kita sini baras. Boleh andaki baras. Tapi jangan maampat lima balik. Sacacangkir haja gin. Malalapahi di hadapan tuan guru, nah, babalik-balik baras. Mapa? Ya kembalikan ke tuan guru, kurang lebih. Ini kan gasan maambil berkat haja judulnya. Diandaki uyah, diandaki bur, gandum, atau baras bahasa kita. Au syai'in akhara minal ma'kulat, atau sesuatu yang lain daripada jenis makanan. Boleh nang lain, minyak lamak pian andak. Bawang putih, bawang habang, bawang bombay, sup, kol, wortel, kangkung, waluh, bayam. Andaki ha situ berataan. Kapari. Ih, kapari ja. Papari. Han, kapari. Papari. Apa lagi tuh? Ya, dan lain-lain lah, itu nah intinya. Kawa lagi nyambat lu dan lain-lain nah. Pokoknya banda nang kawa dimakan. Pian andak di hadapan orang baca maulid. Handak nang mantah kah, handak nang sudah masak kah? Boleh. Boleh diandak di hadapan orang baca maulid. Illa, melainkan, dhaharat fihil barakatu, melainkan nampak pada makanan nang diandak itu keberkahannya. Jadi bila pian maadakan maulid, pian andaki aja macam-macam makanan, entah nang mantah atau nang sudah masak. Kalau nang mantah tadi tu bisa pian gabung lawan nang lain. Contohnya pian maandak baras secangkir di hadapan orang baca maulid. Kena tuntung peringatan maulid, barasnya tu pian kambuh lawan baras nang ada, beberkat nang lain. Karena takambuh lawan nang sudah beberkah. Nah, karena anunya, nah, berkahnya kan, anu, napa lagi ngarannya tadi, kaya uyah. Pian bawa misalnya seiikit, kena campur lawan uyah nang ada. Beberkat uyah nang ada tu. Atau makanan nang lain, atau nang sudah masak, ni kawa disantap langsung imbah tuntung maulid kan. Beberkat banar. Jadi bila diandaki, tumbuh, muncul berkah di dalam makanan nang diandak di hadapan orang baca maulid. Wa fi kulli syai'in wasala ilaihi min dzalikal ma'kuli fa innahu yattaribu wa la yastaqirru hatta yaghfirallahu li akilih. Nah, ini hebatnya jua. Dan makanan itu, tatkala inya sudah masuk ke dalam parut urang nang mamakannya, inya kada pacang ranai di dalam parut. Misalnya di hadapan orang baca maulid nih kita andaki wadai misalnya. Lalu wadai itu dimakan oleh orang nang tuntung baca maulid tadi. Itu wadai nang masuk ke dalam parut ini kada mau beranai. Inya protes lawan Allah Ta'ala. Kada mau beranai, kada mau tenang. Hatta yaghfirallahu li akilih. Kecuali Allah sudah maampuni dosa nang mamakannya. Nah, jadi bilanya makanan orang ada, maandak di orang maulid tuh, kita makan, makanan tuh kada mau beranai inya di dalam nih. Sampai inya baucap lawan Allah, "Ya Allah, ulun kada pacang beranai dalam parut si Fulan bin Fulan, kecuali pian sudah maampuni dosa-dosanya." Ini untungnya, banyaki aja makan. Pokoknya makan di wadah orang maulid, dosa-dosa bisa lebur berkat makanan maulid. Nah, makanya gantung panci aja belum mulut nih. Lah ada orang nyuruh, jangan kada saruan. Saruanan, saruanan terus. Maka kami bahari ya di pondok pokoknya nah, ini guru ini paham bener nah. Tahu sidin, ini anu fakta nang berbicara. Pokoknya bila bulan maulid di Usuluddin, di Sungai Buluh, itu undangan hari-hari, malam, pagi, siang. Itu hari-hari, malam, pagi, siang, malam, pagi, siang. Itu aja, berganti-ganti. Saruanan, panci ini sampai bekulat. Ku ingat bener bahari. Sampai nah banang lawa baanu di panci itu, bekulat. Nah, ingatlah Dene. Ingatlah. Nah, ini ya jua nih masuk nih pengalaman jua saikong nih bahari. Nah, lagi di pondok bekulat tuh saruanan bahari, kita ka Kitang aja guru, tulakan ka Kitang. Kita ka Gerunggang, ka Gerunggung. Gerunggung, tulakan ka Gerunggung. Nah, tasambat Gerunggang lagi. Pokoknya anu tulakan tarus kaya itu nah, malam di anu aja saruanan pulang. Kaya apa handak gatuk panci? Saruanan aja rajin kami lawan guru tuh. Takana tabagi tiga rajin rombongannya. Apa, takana dibagi dua, takana tiga, nya banyak bahari nang di asrama. Dan berkah, makanan maulid tu berkah. Parutnya ha lagi pian. Parutnya ha lagi. Makan terus. Tu berkah maulid ngarannya. Wa in quri'a maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam ala ma'in. Nah, jikalau maulid dibacakan di hadapan banyu, ini banyu pulang kisahnya. Paman. Siapa paman? Paman syariba min dzalikal ma, maka siapa nang meminum itu banyu, dakhala qalbahu alfu nurin wa rahmatin, masuk ke dalam hatinya 1000 nur dan rahmat. Jar guru bahari, wal muradu bin nur al ilim. Yang dimaksud dengan nur adalah ilmu. Bisa jua nur tu maknanya makrifat. Bila urang rancak takinum banyu maulid, maka lakas dapat ilmu, lakas dapat rahmat. Nah, gitu tuh. Jadi rahmat tuh artinya kasih sayang, kada panyarikan, kada paanggapan, tuh masuk rahmat. Jadi nang mana nang katuju pamamaian, nang paanggapan, nah itu banyaki nginum banyu maulid. Nah, supaya hidup jangan talalu paanggapan, hidup jangan talalu panyarikan, banyaki nginum banyu maulid. Supaya jangan panyinggungan, sikit-sikit tersinggung. Nah, ini kinumi banyu maulid aja, berkah ini. Supaya kada lagi bamamai, supaya ranai, apalagi sagalun nginumi pian, ranai langsung. Kada bataha lagi, ranai langsung dah bubung parut sidin. Kada kawa bapandir lagi. Nah, itu bagian daripada hal-hal lebiuannya gitu. Nang ini bujuran gitu nah, bujuran. Pokoknya bila nginum banyu nang diandak di hadapan maulid, orang baca maulid, itu masuk 1000 nur, 1000 rahmat. Wa kharaja minhu alfu ghillin wa illatin, dan keluar daripada orang nang meminum itu tadi 1000 kegalauan dan 1000 penyakit. 1000 penyakit dikaluarakan dan 1000 kegalauan dikaluarakan. Artinya, orang nang katuju nginum banyu maulid kada mau galau. Bahagia, senyum, kada mau sadih, himung aja. Nah, lihat aja orang-orang hobi mengamalkan maulid tuh, kegembiraan selalu menyelimuti mereka. Kayak itu. Kadada nang artinya galau berkepanjangan tuh kadada. Nang mau galau berkepanjangan tuh memang kada beilmu dan kada hobi maumpati maulid. Galau berkepanjangan. Tapi kalau orang hobi membaca maulid, nginum tarus banyu berkah maulid, nah itu hilang, penyakitnya hilang. Wabil khusus penyakit batin. Dalam batin ada dengki, ada dendam, ada ria, ada macam-macam, itu hilang berkat banyu maulid. Wala yamutu dzalikal qalbu yauma tamutul qulub. Dan hatinya orang nang meminum banyu maulid itu tadi kada pacang mati ketika hati orang lain mati. Orang lain misalnya hati mati, orang lain berataan rusak kalakuan. Orang lain berataan kada baik kalakuan, inya baik haja. Walaupun di tengah kerusakan, inya kawa haja jadi orang baik. Berkat rancak takinum banyu maulid. Nah, berkah, banyu maulid ni berkah. Ayo ai kias ai lagi nang lainnya, nang diminum ada misalnya. Kan judulnya maambil berkah. Nang mana misalnya handak betamuas banyu maulid bisa. Handak dimandiakan bisa. Banyu maulid mandi, apalagi bekambang. Wah, nyaman banar nah betamuas banyu kambang. Tengah malam mandi kembang pakai banyu maulid bisa. Bisa aja mandi kembang tengah malam. Nah, itu tuh bisa. Bisa pakai banyu maulid. Wa man qara'a maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, siapa nang membaca maulid Nabi ala darahima maskukatin fiddatan kanat au dahaban. Siapa nang membaca maulid Nabi di hadapan duit yang ditempa daripada perak atau amas, boleh ai maulahnya duit dinar atau duit dirham. Atau duit perak kita boleh dibacaakan maulid. Atau duit nang lain aja, sejenis duit, nang panting duit. Boleh ai duit kartas. Kada apa-apa. Napa padilatnya ne? Wa khalata tilkad darahima bighairiha, lalu duit nang dibacaakan maulid tadi digabung dengan duit nang lain. Waqa'at fihal barakatu, niscaya keberkahan terletak di dalam duit-duit itu. Wala yaftaqiru sahibuha, nang ampunnya duit kada mau miskin. Wala tabrughu yaduhu bibarakatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wala tabrughu yaduhu, dan kada mau kosong tangannya daripada duit. Artinya ada tarus baduit, amalannya bila orang bamaulid andak duit di hadapan orang baca maulid. Kena tuntung bamaulid, duit tadi kambuh lawan duit nang ada. Maka padilatnya, selama duit itu ada, orang tadi kada pacang kosong daripada duit. Ini ada pang aja. Kada, ini kada mahalabiu kada nah bacaannya nah. Nah, pokoknya bila duit itu ada, orang ini kada mau kesulitan duit. Ada mau kesulitan duit. Nah, ini berkah, berkah ngarannya. Nah, ini contoh, ulun contohkan. Ini apa nih? Duit kalau? Nah, duit. Ini duit kertas, dari awal kita pembacaan maulid, kita letakkan di hadapan kita. Lalu kena duit ini kita kambuh dengan duit nang ada di dompet kita. Atau duit nang di dalam celengan dagang, atau duit nang di mana pian menyimpan. Supaya hidup ni kada pernah kesulitan duit. Supaya hidup ni kada pernah kosong tangan daripada duit. Nah, ini nah amalannya. Yang ini ni pipikat bahasa kita. Wah, ilmu pipikat tu guru aja ilmu dukun. Kada mau ilmu dukun. Ini di kitab ambilannya. Nang dukun tu dasar lain bacaannya, nang ngapa-ngapa dibaca tu dukun. Nang ini ni baca maulid. Pas nang dibacaakan maulid, lalu keberkahan terletak di sini. Yakin ja duit ni beberkat, kambuh, nang lain taumpat berkat karena takumpul lawan nang beberkat. Rasaakan ja pian. Kalau pian memang beisi nang kaya ini, di mana ada orang maulid andak, ada orang maulid andak, jangan sakali haja, andak tarus. Bila ada orang maulid andak, makanya capati tulak maulid tu. Jangan lambat, nah andak, bila anu andak, rasaakan ja pian keberkahannya. Rasaakan ja. Rasaakan, coba rasaakan saurang. Alhamdulillah tu nah, mulai maamalakan sampai wahini kada suah kasulitan duit. Nah, alhamdulillah. Nah, sama aja guru. Sudah kesulitan duit. Kan? Artinya tuh berkah nang kaya ini. Namun bahasa istilah tuh modelnya ujar si duit nih inya mangariau kakawanannya kan. Oi, Soekarno Hatta datang, jarnya. Oi, Gusti Ngurah Rai datang. Nih, ini namanya ruwe nah. Modelnya nya beberkah pang sudah. Jadi karena berkah itu nah menarik nang lain-lain datang. Oi, Otto Iskandar Dinata datang. Oi, Sultan Mahmud Badaruddin II datang. Oi, Tuanku Imam Bonjol datang. Oi, Kapitan Pattimura, kada usah gin. Tahu lah rupanya pada sedikit lah Kapitan Pattimura. Ada nang itu tuh Maskur banar yang ngisahkan kaya itu. Itu kisah aja, Maskur ngintu. Nah, intinya duit nang kaya ini nah, nang katakanlah, nah, ini tampulu nah, lamisuk hidup sehari. Pian bila ada tatamu orang bemaulitan, pian andak, ini jangan dipisahi nah. Amunnya kawa, mun pian ka WC jangan tabawa, mun kawa jangan tabawa kaya itu nah. Walaupun duit wara, kadada batulisan napa-napa kan, jangan tabawa ka WC. Ini kan berkah sudah nih. Nah, jadi bila pian anu handak ka WC, nitip lawan kawan. Hanya hurupi kawan. Kawan ser banget jua. Inya, aku ja kawan tahu padilatnya, aku dasar maulah hurupiku bareng, bedusa mahurupi baturung. Kada mau hanyar kada beberkat kada kawa jua. Nah, lawan duit nang ini nih jangan tabilanjakan. Bila sudah diulah pipikat tuh jangan tabilanjakan pian lah. Artinya mau handak bilanja duit nang lain, nang ini jangan digetuk. Nang ini nih dasar gasan pipikat haja, jangan digetuk-getuk nang kaya ini. Ingatakan toh, jangan sampai tabilanjakan nih baya nang maulah duit pipikat beganal-ganal. Nah, 75.000 maulah duit pipikat. Ganalnya sakali duit habis gas dak lu macah kaya ini. Kada beberkat lagi, habis am berkatnya. Anu pacah anunya tadi kan. Jumlahnya tuh pacah jadinya. Nah, ini dalilnya ada dalam kitab. Jadi kita maamalkan nang ngintu tu kada nang uujaran, kada nang, memang ada kitabnya lo. Ada kitabnya. Nang kita maandak banyu, kita maandak makanan, maandak uyah, maandak sejenis makanan lainnya, maandak duit. Nah, ini ada kitabnya nang membicarakan karangan Al-Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, kitab An-Ni'matul Kubra. Jelas, ini kitab sahih, diakui kebenarannya. Nah, terus sedikit lagi nah. Wa qala al-Imam Syafi'i rahimahullah. Imam Syafi'i berkata, "Man jama'a," siapa nang mangumpul, "li maulidin Nabi sallallahu alaihi wasallam ikhwanan," kakawanan, bahasa kita basaruan. "Wa hayya'a ta'aman," nyadiakan makanan, "wa ahla makanan," mendekorasi tempat acara. Ahla itu kan artinya mempercantik, mempercantik tempat acara. Jadi bila acara maulid tuh dipercantik tempatnya. Nah, dipasangi apa ngarannya? Palaminan, dipasangi lampunya. Ini kan ada padilatnya nah, kada incaan orang mah apa ngarannya mahias ngintu. "Wa amila ihsanan," lalu berbuat kebaikan, macam-macam ai kebaikan di acara maulid tuh. Nang baca maulidnya, baca Qur'annya, basalawatannya, imbah itu manjamu urangnya, dan lain-lain. "Wa sara sababan liqiraatih," dan jadilah ia penyebab membaca maulid itu. "Ba'atsahullahu yaumal qiyamati ma'as siddiqin," Allah pacang membangkitkan inya pada hari kiamat beserta orang-orang siddiq, wasyuhada, orang mati syahid, wassalihin, dan orang-orang saleh. "Wa yakunu fi jannatin naim," dan ia pacang dibuat dalam surga Jannatun Naim. Nah, itu padilatnya. Wa qala As-Sirri As-Saqati. Al-Imam Sirri As-Saqati, qaddasallahu sirrah. "Man qasada maudi'an," siapa yang menuju tempat, "yuqra'u fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam," yang di situ dibacakan maulid Nabi, "faqad qasada raudhatan min riyadil jannah," maka sungguh ia menuju ke taman sorga. "Li'annahu," karena, "ma qasada dzalikal maudi'," tidaklah ia menuju ke tempat itu, "illa li mahabbatin Nabi sallallahu alaihi wasallam," melainkan karena ia cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa qad qala sallallahu alaihi wasallam, Nabi pun berucap, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Siapa mencintai aku adalah inya beserta aku di dalam surga. Jadi jar Imam Sirri As-Saqati, siapa nang menuju ke tempat urang baacara maulid sama menuju ke taman surga. Kanapa inya nuju ke tempat maulid tu kada mungkin mun kada mahabbah lawan Nabi. Urang nang mahabbah lawan Nabi, jelas jar Nabi, kana ma'i fil jannah. Inya pacang jadi kawanku di dalam surga, beserta lawan aku di dalam surga. Wa qala Sultanul Arifin Al-Imam Jalaluddin As-Suyuti. Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan, "Ma min baitin," tidak ada daripada satu rumah, au masjidin, atau masjid, au mahallatin, atau tempat biasa, quri'a fihi maulidun Nabi sallallahu alaihi wasallam, di situ dibacakan maulid Nabi, illa haffatil malaikatu dzalikal bait, melainkan malaikat takumpulan dalam itu rumah. Awil masjid, atau di masjid. Awil mahallah, atau di tempat biasa, di sekolahan kah, di kantor kah, di pasar kah. Wa sallatil malaikatu ala ahli dzalikal makan, malaikat memintakan ampun kepada yang memiliki itu tempat. Siapa nang ampunnya rumah, dipintakan ampun sarumahan. Siapa nang ampunnya masjid, dipintakan ampun semuaan. Wa ammahumullahu ta'ala birrahmati warridwan, dan Allah meratakan rahmat dan keridhaannya kepada mereka. Itu di antara fadilat orang yang mengadakan maulid di satu tempat. Jadi misalnya kita membaca maulid di rumah, itu rumah kita hibak lawan malaikat. Malaikat ini nang memintakan ampun gasan nang ampunnya rumah. Makanya rumah tu jangan kada dibacakan maulid. Barang sakali setahun. Mun kawa saban bulan, bagus tu. Apalagi kawa saban minggu. Bacakan maulid di rumah. Bari makani urang nang baca maulid tu. Baca mulut tu haja. Tuntung rawi wala kadit, tuntung doa, dede ja kaluar. Jangankan artinya nasi, walatih dede kaluar. Nah, itu pamalar ngarannya. Urang dijamu urang tu. Nah, baca maulid bagus, urang baca maulid tu. Di kampung ada urang bamaulitan, arai aturannya. Beberkah kampung tu karena ada nang mewakili sakampungan, ada saban minggu urang baca maulid. Berkah. Kampungnya berkah berkat pembacaan maulid tadi. Nah, jangan dianggap enteng. Ini urang baca maulid halulungan lo amuk ha. Ya dah, ya dah ja. Bila malam ano ada gigir, ada gigir. Muyak banget halulungan, halulungan. Sakali saminggu ja njaah. Kada ja saban malam. Halulungan, halulungan. Nah, halulung, halulung tu urang baik ja jua halulungnya. Jaka caung-caung kaya kuyuk kah? Ong, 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 kaya itu di mikrofon. Wajar ja sarik. Ini urang baca salawat Nabi, urang mamuji Nabi, sarik lah. Nah, kada patut nang kaya itu. Apalagi sampai maasahkan parang panjang, nak manimpas urang bamulutan, bah, batuhuk luput. Nah, jangan sampai nang kaya itu tuh. Syukuri untung ada di kampung urang baca maulid, untung. Nah, sikit lagi. Kemudian lagi, waqala aidan, Imam Jalaluddin As-Suyuti mengatakan, "Ma min muslimin," tidak ada daripada orang Islam, "qara'a fi baitihi," ia membaca di dalam rumahnya, maulidan Nabi sallallahu alaihi wasallam, maulid Nabi. Dibacanya dalam rumah, ini spesial dalam rumah dibacanya. Maadakan maulid pribadi di rumah. Jadi dibacakannya maulid di dalam rumah itu. Jaka baseh itu kan subuhnya dibacakan maulid di rumah saurang nih. Napa padilatnya? Illa rafa'allahu subhanahu wa ta'ala al-qahta. Melainkan Allah angkat dari rumah itu al-qahta. Maknanya kalaparan. Urang nang maamalkan membaca maulid di rumah, orang nang di rumah itu kada pacang ditimpa kelaparan seumur hidup. Nah, bahasa kita kanyang, kanyang, kanyang tarus. Berarti napa? Parajakian. Ada aja rajaki parut nih tarus. Nah, makanya nang rumah kita tuh nah rancaki baca maulid supaya kadada kalaparan di rumah. Wal waba, dan diangkat Tuhan wabah, penyakit diangkat Tuhan daripada rumah tersebut. Artinya rumah nang dibacakan maulid, di situ penyakit kada pacang masuk. Wabah nih penyakit menular. Kada pacang masuk ke rumah itu ya, mun penyakit saikit ha ada ai. Sakit kepala, ngalu-ngalu, sakit rakungan, sakit batis. Nah, itu tuh wajar-wajar aja mun kada suah garing seumuran Firaun bener eh. Bersyukur jua aja bila kena garing, syukur, alhamdulillah ya Allah, berarti kada sama ulun lawan Firaun. Kan kayak itu bila orang garing tuh. Garing harumbu-harumbu. Harumbu sedikit-sedikit garing aku nek aja, sedikit-sedikit garing aku nek. Syukur jua orang wali aja rancak garing. Orang kada pada. Garing orang berene, awak nih harumbu. Nah, diangkat Tuhan daripada rumahnya itu penyakit menular. Wal harqa, dan kebakaran. Rumah nang katuju dibacakan maulid kada mau kebakaran. Wal gharqa, dan kada mau tinggalam. Kada mau tinggalam. Nah, kebanjiran. Masesuaikan pang wan barangnya. Mun rumah dasar tajalapak ke tanah, tatap banjir. Kada sesuai syariat ngarannya, betuhuk bacakan maulid tatap banjir. Syariatnya luput. Sesuaiakan dulu syariatnya, tinggi-tinggi mana batas banyu kaitu kan, hanyar najak rumah kaitu nah. Mun sudah batas normal kan kaitu, rumahnya nih artinya kaini nih kada pacang cacap. Nah, dibacakan maulid, nah insya Allah kada pacang cacap kan. Ibarat cacap jua, nah itu sudah takdir ai dah. Kada kawa lagi dikalahi. Cah aja kada harat maulidnya, saurang kada harat mawada tuh. Kadada maulid nang kada harat-harat berataan maulid tuh. Nah, jadi kada mau tinggalam, kada mau lah kana musibah. Ya mun cacap-cacap saikit haja lo nyaman haja masih. Cacan kakanak baluluncuran. Cacap saikit. Nah, nang ngalih ni nah sampai kabubungan. Nah, itu dibacakan maulid tuh. Bacakan maulid di rumah supaya jangan ada musibah nang kaya itu lagi. Dibacakan maulid. Kemudian wal afat. Afat itu artinya kerusakan atau hal-hal yang kada nyaman. Afat. Gitu. Afat lain alfat. Afat. Wal baliyat, dan bala-bala. Bala-bala dijauhakan daripada rumah itu. Wal bughdha, dan amarah. Kebencian, dintuh, kebencian, dijauhkan daripada kebencian. Wal hasad, dan dangki. Ini kita nih ada haja nang mendengkii tarus. Apapun profesi, ada haja. Likulli syai'in mahsud. Tiap-tiap sesuatu ada nang mendengkii. Ada aja tuh, ngapa-ngapakah ada nang dengki. Saurang taat paibadat, ada nang sarik. Saurang jadi urang alim, ada nang sarik. Saurang jadi pedagang sukses, ada nang rangut. Saurang beisi pahumaan banyak ulihan, ada nang sarik. Ada tarus ai nang mendengki itu, kada pernah aman kita ni daripada dengki. Nah, salah satu supaya mengantisipasi jangan terlalu banyak nang dengki, itu dibacaakan maulid dalam rumah kita. Nyaman sudah urang dangki pian lawan saurang ngalih banar tak? Ngalih sabab dilalakuni urang macam-macam. Wa ainas su, dan mata yang jahat. Nya ada nusia tuh bisi mata jahat. Nah, makanya jar urang hati-hati laku kana ain, kana ain jar. Nah, makanya kan sebagian guru-guru kita memadahi mun anak hanyar lahir jangan langsung dipoto. Lahir anak langsung dipoto, cekrek, pajang di status, pajang di Facebook. Alhamdulillah sudah lahiran, lalakian nah. Hati-hati, kalau kok ada manusia nang matanya mengandung ain, ainus su, mata jahat. Ini bila inya maitihi gambar kakanak tadi, timbul aja kakanak tuh kada nyaman rasa. Nya ada nusia tuh matanya nih nah bisa ada menularkan kejahatan, menularkan apa, aura jahat. Jadi bilanya memandang wan urang tuh timbul urang nih kada nyaman rasa, kana barangnya. Bila kana mata urang, hati-hati. Kan manusia tuh ada nang mata kayak itu. Ainus su namanya. Matanya nih bisa mengalirkan energi jahat ke dalam diri nang dilihatnya. Nah, hati-hati itu mata-mata nang kayak itu tuh bisa tajam nyembaitihi nah, shit dia masuk, truk, terbuat kada nyaman rasa tuh. Nah, mun kada nyaman rasa mengganang aja ku kurang lebih. Ini kada nyaman rasa nang tumbang tumbalik kayak apa, kesakitan macam-macam. Manambai itihan tak maitihi, tak masuk lu kada nyaman rasa biniannya kan. Kulang kisar, kulang kisar, gulang galik, gulang galik. Nah, hiring kiwa bahiring kanan, ya lagunya bahari kan. Lagu karindangan tuh. Itu tuh tamanding jua. Nang ini nih kalau mata nih nah menularkan energi nang jahat nih, bahaya. Makanya jangan, kakanak tuh kan masih lemah. Masih lemah. Jadi mun seorang mamajang kayak itu, truk, lihat orang, pas ada mata nang kada baik melihat bisa menular tuh. Nang kada baiknya itu nah hati-hati benar. Jadi rumah nang dibacakan maulid pacang dihindarkan daripada mata-mata jahat. Wal lusus, dan parampuk. Rumah nang dibacakan maulid kada mau karampukan. Apalagi rahatan orang bemulutan yang itu, kada mau karampukan. Nah, iya pulang. Sasuap nasi sabigi hala-hala. Nah, tambah lebiu aja gawian. Kada itu, kada kayak itu pang. Artinya rumah nang dibacakan maulid, maling kada beliur handak naik. Kada beliurnya. Model kayak ada rencana sampai ke tempat hilang rumahnya, bisa. Atau ada rencana handak nyuntan, sekalinya baya sampai padang tagah dilihatnya. Atau rencana ada handak menyuntan, ah kada jadi gin ya. Nah, bisa nang kayak itu. Acop maling. Kada jadi nyuntan. An ahli dzalikal bait, daripada penghuni itu rumah. Jadi kada mau tertimpa yang disebutkan itu tadi. Fa idza mata, maka apabila ia mati, hawwanallahu alaih, Allah memudahkan atasnya jawab Munkar wa Nakir, untuk menjawab Munkar dan Nakir. Nah, itu fadilatnya tak. Wa yakunu fi maq'adi sidqin 'inda malikin muqtadir, dan ia duduk beserta dengan, duduk dengan orang yang sidik di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Nah, maka tatkala kita mendengar fadilat-fadilat semacam ini, keutamaan-keutamaan maulid semacam ini, marilah gugah semangat kita. Sekiranya ini bisa menggugah semangat kita, membangkitkan semangat kita untuk membaca maulid lebih rajin, untuk maumpati, menghadiri maulid di mana pun. Bila ada orang maundang, kita datangi, atau orang kada maundang, datangi jua, tapi jangan umpat makan. Gitu, makanannya jangan dimakan. Itu kan orang kada nyuruh kita. Jadi kita nih datang umpat bemaulidnya aja. Ya imbah itu bulik. Eh, jurang ke mana? Bulik pian. Kami makanan hulu. Ah, anu ulun nih kan undangan sasat aja. Artinya tuh ulun nih maambil berkah maulidnya aja. Ulun kada maharap makan. Ah, kada, kada, kami banyak bersedia. Eh, mun dipaksa tuh yuha itu. Hawat nyambat lah. Ya yuha juga kayak itu kan. Nah, jadi mendengar kisah nang kaya kaini nih, semangatlah kita dalam membaca maulid. Nah, tasarah aja maulidnya tuh nang mana nah handak dibaca, tasarah aja. Handak pian baca maulid Dibai, silahkan baca. Tapi ingat, rawi yang tertulis itu jangan kada dibaca. Jangan bamaulitan tuh syairnya wara. Harus ada seikung nang membaca rawi. Kita di sini kan adat istiadatnya bila membaca diba, rawinya bagamat. Nah, rawinya itu paling berkah. Jangan rawinya ditinggal. Apabila bulan Maulid, ujar Habib Muhammad Al-Habsyi, beliau mengatakan, kalau bulan Maulid, jangan kalian tinggal rawi Maulid Habsyi wa hina baraza sallallahu alaihi wasallam. Nang imbah asyraqal, dudukan baca wa hina baraza sebelum walaqadit. Baca itu. Karena di situ kisah maulidnya. Nabi nang diceritakan wulida makhtunan makhulan maqtu'as surrah. Nabi dilahirkan sudah disunat, sudah bacalak mata, sudah bepotong tangkai pusat. Itu di situ ceritanya. Amun itu ditinggal, kesan maulidnya kadada. Nah, makanya baca aja sidin nang kaya itu. Dibilangnya baca Habsyi. Atau misalnya baca maulid azab, baca jua rawi nang terkait dengan maulid. Atau membaca barzanji. Barzanji itu dua, ada barzanji yang nasar, ada barzanji nazam. Ada Syaraful Anam, ada Diyaul Lami', maulidnya Habib Omar tuh. Ada nang maulid kita baca tadi, maulid Syarabut Tahur namanya. Maulid yang dikarang oleh Habib Omar bin Hafid. Itu maulid singkat tapi mencakup keseluruhan sejarah hidup Nabi. Rawinya cuma empat buting. Singkat, handap, padat, berisi. Berkah. Yang mengarang orang yang sudah dicintai Rasulullah. Mahbub inda Rasulillah. Dicintai di hadapan Rasulullah, di sisi Rasulullah. Itu Habib Umar nang mengarangnya. Itu maulid nang kita baca tadi. Tasarah ai. Nang mana kah handak baca maulidnya? Tasarah aja, kada ada jadi masalah. Yang penting yang terkait dengan maulid itu harus kita baca. Jangan kada barawi. Ini ada nang ulun lihat bamaulitan tuh. Nang syairnya wara tunggal. Mana aja ku nang baca rawi, dede aja. Pokoknya ya Rabbi sal, ya Rasulullah, salatullah malahat kawakib, talaal. Ya udah. Pihana lagi keluar nasi kuning. Nang bacakan rawinya kada ada sayangnya. Kasihan orang maundang pian. Kada bapala orang maundang. Ya, itu tuh beberkah lah guru ja. Beberkah jua salawatannya, berkah. Tapi maksudnya kisah Rasulullahnya ditinggal itu maulah kurang berkah jadinya. Kada hibak wadah ibarat batanai itu kan. Karena kisah Rasulullahnya ditinggal. Nah, amun dalam diba, dalam diba nih lah, ujar muallim mamadahi kita, syair diba itu sebujurnya satu. Nang ya Rabbi ballighul wasilah, ya Rabbi khussah bil fadilah. Itu satu. Sampai habis. Kemudian syair yang kedua, Salatullahi malahat kawakib ala Ahmad khairi man rakiban najaib. Ala Ahmad bacaannya. Ini banyak orang kampung, nah Allah, Allah. Salatullahi malahat kawakib Allah mad khairi man rakiban najaib. Bujuri, Bang. Lihati tulisannya. Allah kah alah kah tulisannya? Ain, lam, ya tulisannya. Hanyar hamzah, ha, alif, ha, mim, dal. Berarti bacaannya alahmad. Kadada Allah mad, deda. Ngaradau. Ngatakan toh lah, di mana-mana baca maulid, bujuri, lihati tulisannya. Jangan tahu umpat nang banyu larut. Urang baca Allah, taumpat ja, Allah mad khairi man. Asik apa lah, Allah mad khairi man. Alahmad tulisannya, lihati ja tulisannya, alahmad. Nah, itu tuh bujuri, bagamatan, bujuri. Makanya bamaulitan tuh itihi tulisannya. Tuh kaya An-Nabi sallu alaih tuh banyak banar nang salah manyahuti. An-Nabi sallu alaih, salawatullahi alaih, wa yanalul barakat. Tulisannya tuh baturang kullu man salla alaih. Ini kamahiran dah. Kullu man sallu alaih. Ada orang kaya itu. Ngaradau. Baitihi tulisannya. Nah, makanya kan disuruh bila baca maulid tuh pingkuti buku maulid. Bila ada syairnya carii, nah itihi supaya kada salah. Nah, jangan mangaradau baca maulid. Banyak di kampung, Allah mad khairi man. Maka asik banar Allah mad khairi man. Salatullah, salatullahi malahat kawakib. Allah mad khai, Allah mad khai, apa Allah mad khai, Allah mad khai. Alahmad, kadada nang kaya itu. Itihi pian tulisannya, makanya diitihi. Hurufnya tuh dikakanaakan, jangan baumuran salah. Tala'al badru alaina, uyuma ai baca kaya itu. Nah, jangan kaya itu, bujuri pang. Tala'al badru alaina. Kaya itu. Ini tala'al. Aduh, hai. Bagamatan bujuri. Shalla alaikallah. Kan kaya itu nih. Salla alaikallah. Oh ya Adnani. Uma ngalihnya didengar. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Baumuran kaya itu. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Coba bujuri. Ya Rabbi salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wasallim. Yo pang ja guru baca. Ya Rabbi salli. Bagamatan bujure, jangan kaitu tarus baumuran. Nah, kembali ke kisah tadi. Ya Rabbi Sal, satu syairnya didiba nih, syair wajibnya. Salatullahi malahat kawakib. Kemudian Tola'al Badru atau Ya Nabi Salam Alaika, versinya terserah, yang mana handak boleh. Kemudian Salla alaikallahu ya Adnani. Itu sebujurnya anu kada ngintu pang, nah aturannya pemulaannya ya Badratim ja. Nah, ya Badratim itu syair wajib. Nah, kita nih kadang-kadang salah. Nah, kita nih tatinggal ya Badratim. Dahal itu bagian daripada qasidah nang kada ditinggal oleh si pengarang. Ya Badratim. Nah, kita ya Badratimnya ditinggal. Amun ya Rasulullah pang guru tu boleh jadi tinggal. Ya Rasulullah. Ya Rasulullah tu munnya kebiasaan orang maandak di paampihan. Imbah ma'asyraqal atau imbah salla alaikallah andak di paampihan boleh eh. Cuma aturannya kita nih di banua sudah kaitu susunannya, jangan dirubah-rubah. Ayu haja, cuma mun ditinggal kada papa. Itu kisahnya ja Muallim bekisah toh. Kan kaitu toh. Mamun kami baca pang bagus lagi si panangat. Ngarannya baca tu bagus karena isinya salawat. Nah, ya Rasulullah salamun alaik itu qasidah Imam Haddad, Al-Habib Abdullah bin Alawi Al-Haddad, bukan qasidah Imam Abdurrahman Ad-Dibai. Bukan qasidah sidin. Cuma itu qasidahnya Imam Haddad. Nah, biasa ulun malihati itu di siaran langsung Habib Jindan. Habib Jindan itu live siaran langsung setiap malam Jumat, beliau baca Maulid Diba. Baca Maulid Diba. Nah, nang dibaca sidin syairnya yang pertama, Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi ballighul wasilah. Kaitu sidin bacanya. Ya Rabbi salli ala Muhammad, Ya Rabbi khussah bil fadilah. Nah, itu mbah itu tuntung rawinya baca sidin sampai syair salatullah, hanyar lagu salatullah malahat kawakib. Kadada pang sidin baca ya Rasulullah salamun alaik bedahulu, dada. Nah, itu yang ulun lihat setiap streaming Habib Jindan baca Maulid Diba pasti itu. Ya kaitu. Karena ja Muallim susunannya memang kaitu. Ya Rabbi sal, salatullah malahat kawakib, Tola'al, salla alaikallah atau ya Badratim tadi. Ya Rasulullah tuh handak dibaca boleh, handak ditinggal, kada apa-apa. Paham kah? Nah, jangan sampai nah ya Badratim tatinggal. Padahal nang ngintu termasuk yang patin jua. Nah, jangan ditinggal kaitu. Paham ja lah? Nah, ha. Bacakan ya Badratimnya pulang. Itu leh. Ada magal ni surungan. Iya leh. Mun tukang rawi bacakan, ya musiah sidin kada baca. Nah, itu kurang berkah tadi, Bang. Takurang ya lo. Jadi ingatakanlah, bacalah ya Badratim. Nah, mana rombongan maulid, mana baca maulid Diba, ya Badratim jangan ditinggal. Baca, baca ya Badratim tuh. Nah, hinggan situ gin dulu lah. Ulun banyak-banyak minta redha, minta halal, minta maaf. Mudah-mudahan nah hadir sabarataan.